Ya. Beksi Putra Betawi, Jalan Bahagia. Bahagia Kreo ya? Iya. PKS Bahagia Kreo. Bahagia. Ya Allah, adik-adik kita semuanya, Bang. Cewek ini yang merah duduk nongkrong, yang merah nongkrong. Nah, nongkrong. Nah, ini belakangnya kan muat jadinya. Ya buset, dia nongkrong Nah, bener ini banget. meja minta. Nah, gitu. Itu bukan nongkrong, bekekeng. Bekekeng apa bekangkang? Kuda-kuda ceritanya. Oh, kuda-kuda ya. Iya. Cik, cik, belum. Iya. Oke deh. Itu dia, tepuk tangan buat itu apa namanya, Beksi Putra Betawi. Oh. Di Jalan Bahagia.